Pokazamy wam, jak jeko první raz barbimy. Trebamy kuchynsku papieru abo miechku lapu, klišće, přihotowane jeko, gumik a žotu barbu s lunkom kisowa. Tuj startujmy z prvniej potajkim žotej barbu. Jejo w klišćach stajimy do barby a klišće fiksirujemy z gumikom. Chcemy li sylne žote mieć, wużywamy dwaj pakčikaj barby na szklincu. Za chwilku jeko w klišćach wobročimy, zo nie bychu switwe blaki na jeju zwostali. Niż to mieńczin pak niech w barbie leży. Gdy my z intenzitu barby spokojom, jeko wučinjemy. Potom je swaha wutryjemy, zo so barba nie by wobszkodziła. Możemy też miechku lapku brać, kotraż wóżnotu derje przywozmie. Gdyż je żółta barba prawie silna, nastanie dobry kontrast k białej barbie. Prede hać pokročujemy, niech jejo 4 hodzinki sknuje.